Включай. Абас ашьшьыҳәа аԥарда атуеит. Асценаҿы иқәгылоу актиорцәа ракәзар, ацәа ӷәӷәа иаалҵызшәа иаразнак иаҿыхоит. Досу рҭыԥқәа ааныркылахьеит, ирыду арольқәа рыԥсаҭаҵара иазыхианы. Уажәшьҭа шәара абарҭ зегьы шәара ишәеибадырит. Шьҭа атрагедиа ахаҭахьы ҳаиасуеит. Уи алагоит Едип иԥацәа Етиокли Полиники еиҿагылан ақалақь аҭӡамц аҟны еибашьны ианеибарԥс инаркны. Иаарласны атеатр абзиабаҩцәа идырбахоит аспектакль ҿыц «Антигона», афранцыз драматург Жан Ануи ипиесала. Аспектакль иахьатәи ҳаамҭа иақәшәоит, уи иаанарԥшуа рацәоуп. Араҟа еиҿагылоит зуалԥшьа назыгӡарц зҭаху аӡәгьы изымӡырҩуа, ахьыԥшымреи аиааиреи ирзықәԥо Антигонеи лаб иашьа, зхатә закәанқәа итҟәаны ирымоу, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара иацу ауадаҩрақәа зыжәҩахыр иқәҵаны иаазго аҳ Креони. Уи деилагаҩын, дықьчарҳәаҩын. Уи ибзиаӡаны ибдыруеит бара. Уи сара дсашьан. Бери темп, сразу бери темп. Бара ибмаҳаӡеи гәарабжьарацыԥхьаӡа исыжьыз азакәан ишаԥхьоз? Бара ибымбаӡеи ҩныцыԥхьаӡа аҭӡамцқәа зегьы шыԥхьаз убри азакәан зну ақьаадқәа рыла? Антигона аполитикатә хәмаррақәеи амцеи дырҿагылоит. Лара аҳ Креон изакәанҵәҟьа еилаганы лашьа аԥсахҩы иԥсыбаҩ анышә иалҭоит, уи дагьақәыӡуеит. Ас еиԥш аҳәатәхамҵа лроль анагӡара лыдуп Есма Шугьен-ԥҳа. Лара азакәанқәа рықәныҟәара лҭахӡам, лара нас диҿагылеит аҳ Креон лаб иашьа. Убри аҟынтә даараӡа нас дҳәатәхамҵоуп, лҟазшьақәеи са сҟазшьақәеи нас еиқәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха нас аарԥшра исзымариахеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә нас уи избо ахәаԥшцәа роуп. Нас ҳаԥшуп, иҟало ҳбап, ахәаԥшцәа ишрыдыркыло. Даараӡагьы бзиа избеит сроль, дарбан актрисазаалакгьы лара ианлыдыркылалак, убри аҟынтә лара илтәхоит, бзиа илбоит. Ари аспектакль егьырҭ аспектакльқәа иреиԥшӡам. Избан акәзар, ара даҽа хәыцрак амоуп. Нас ахәмарра уаналагалак, усҟарагьы аспектакль аҿын уаныхәмаруа, уҽшьны ҳәагьы ухәмарӡом. Ара иаҳа иаҭахуп ахәыцра, убри аҟынтә, здырам. Иаҳа аҭакԥхықәра. Иаҳа аҭакԥхықәра ацуп, ааи. Аҳ Креон ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аслан Анқәаб. Сфырхаҵеи сареи ҳахьеиԥшқәоу ыҟоуп, иҳәоит Аслан. Гәахәарыла исыдскылеит, хымԥада, актиор изыҳәан ароль хада акраҵанакуеит, хымԥада. Аха ацәара ацуп есымшааира ахаҿсахьа ҿыц аԥҵара, аҳ ихаҿсахьа, аҳәынҭқар ихаҿсахьоума, мамзаргьы иҵегьы лаҟәума, иҳаракума, иара аперсонаж зеиԥшроу акәымкәа, иара анагӡара актиор изыҳәан есқьынгьы иџьабаауп, хымԥада. Ари аҳәынҭқар ихаҿсахьоуп иаарԥшу, аха, ну, абри ауаҩы иеилкаараҿы иҟоу иаабац аҳәынҭқар аҳ ихаҿсахьа акәымкәа, ҽакала иаарԥшуп. Абри аҳак дџьбараны, ауаа зегьы ицәшәо, уи ицәымшәар ухы аахиҵәо ҳәа акәымкәа, иаҳа абри аполитика аҟны ахәыцра иаҳа излоу, абри азакәан аҭыжьраҟны азнеишьа. Убри абас даарԥшуп, убри аҟынтәи имариам ахаҿсахьа. Хаҭала иаҳҳәозар, шәфырхаҵеи шәареи ҟазшьала шәеиԥшума? Фырхаҵеи сареи ҳахьеиԥшқәоу ыҟоуп. Уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ҟазшьала ҳаиԥшуп ҳәа сызшәаҳәом, аха ҳахьеиԥшқәа ыҟоуп, аганқәак убри сыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Аспектакль режиссиорс дамоуп Урыстәылантәи ааԥхьара зҭаны иааргаз Викториа Печерникова. Лара длыцуп акостиумқәа рсахьаҭыхыҩ, асценограф Улиана Ериомина. Сара сзы абызшәа аганахьала ауадаҩра ыҟаӡам. Амилаҭтә театрқәа жәпакы рҿы аус зухьеит ҳәа азгәалҭеит Викториа. Я стараюсь по возможности учить абхазский сейчас, насколько могу. Тем более рядом со мной сидит Аслан Михайлович и помогает. И у меня подстрочник, то есть мы с ребятами разобрали весь текст, и на русском они понимают, что они говорят, и на абхазском они понимают. Мне кажется, что именно эти актёры идеально прям встраиваются в персонажей. У нас прям идеально разошлось ровно по персонажам и их характеры. Мне очень нравится в этом театре, потому что актёры горят, актёры хотят работать, актёры замечательные люди. Ари аспектакль аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәыргылоуп. Уи аус адырула ишьҭеиҵуа мызк ауп, аха иаарласны ахәаԥшцәа рахь ицәыргахоит. Ас еиԥш атема залхыз иара адунеи зегьы ииашьашәалоу пиесоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Еныгь. Иара иҩымҭа абри Антигона, ишдыру еиԥш, асиужет аагоуп ажәытәтәи антикатә епоха аан, ажәытә бырзен трагедиа зыҩлоз Софокл ҳәа захьӡу исиужет аҟынтәи. Убра ииԥсахқәаз даараӡа ирацәоуп. Софокл иҿы уа алахьынҵоуп зегь зыӡбо. Ажәытә нас анцәа ахаҵарақәа рҿы иҟаз, анцәа иаԥиҵаз, анцәа избаз алахьынҵа уи ԥсыӡ ахыԥаӡом ҳәа ауп ишыҟоу. Ари Ануи иҩымҭаҿы даараӡа иԥсахуп. Ауаҩы илшо рацәоуп. Ауаҩы алахьынҵа ахырԥара уадаҩуп, аха алахьынҵа арыцҳара аҟамлара, аҽацәыхьчара илшоит. Ауаҩшьрақәа роума, арыцҳарақәа роума аҿы ауаҩы игәмантә ҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьа, адоуҳатә ҭагылазаашьа иахырҟьаны илшоит абарҭ аԥсахрақәа. Аԥсҭазаара аиқәырхара акәу, мамзаргьы аҵыхәтәанынӡа аиаша ахьчара? Иалшома алахьынҵа аԥсахра? Илызхуада аԥсҭазаара амҩа? Ирацәоуп аспектакль зҭак ҟанаҵо азҵаарақәа. Иара хшыҩҵак иаазыркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәеит, аха хымԥада блала ижәбар еиҳа ацәаныррақәа шәызцәырнагоит. Ус анакәха, нанҳәа мза 7 рзы апремиера шәҽахьышәыгӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.